Tripura hasteni chwrai chikon okra jotono saimano, belai kheno uanama singsa kirijaknai patimung pati thangkha. Thanai salsa swkang NIT ganani Bodro Misip kamio NIT o guard khainai takhuk Ajit Debbarmano bwtharmani bihik Rita Debbarma tei bini hamjakma chwla Bishal. O patimungno khwnawi Ramchandra Ghat constituency ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma borokni nukhungo thangwi naikha, tei kisa misa je mansak chubaikha, tei takhuk Ajit Debbarmani sajwk Khumpui rwngnogo pori tongo hwnwi khwnawi logi logino TTAADC ni rwng bedekni samung chariphang EM Rabindra Debbarmano kokduk bai manjuwi borokni nukhungni jwngjalno sawi khwna rwkha, tei je mansak Ajit Debbarmani bwsajwkno porithani chubanani bagwi koikha TTAADC ni rwng bedekni samung chariphang EM Rabindrani thani o borom gwnang MLA Ranjit Debbarma. Chwng tini chini takhuk thwinai Ajit ni nogo chwng phailaikha. Phai nukphaikha a horo bwtwi khe bono bwtharjakha, tabuk bo thwi chersarjak nogrogo. Ceiling o porjonto thwi thangwi nangwi kha. Kwthar nok to nangjaknai ri rogo, almari rogo tini phai nukha. Bwsa khoroknwi bai ang kok salaikha. Belai khai kosto nango. Bo buma khoroksa bwrwichwk tongo, borok pas bai ni bisingo khoroknwi bo thwimani pore thwikha, okra thwikha. Takhuk Ajit bai ang malaikha, tini muitu mano bini sobi rokno kokno. Chwng oro jara tongnai tini kaka Sudhir, tini Opu songrok, chini Okhim songrok kwbangma chini Sudhir song tei onek borok jara tongnai. Belai khe kosto nango, khub sorol borok, sada sida borok, oro security guard khai family no twi wngkojao. Tini nukha, tini ang minister Sushanta Chowdhury bai bo kok salaikha, bo o nukhungo phainai kheno. Chini ADC ni, TTAADC ni EM education, chini borom gwnang Rabindra Debbarma kok saka. Bini bwsajwk Khumpui school o class 6 o porio. Jesa khai phano ang bono onurodh khaikha je bono hostel kaisa manwi rinani bagwi tabuk phataro tongo. Chini borom gwnang EM bo log login saka, ang o hostel ni bebosta khainai. Bo class o pori, bo roll number rok jotono section rok bo swina baikha, kha khlaio. Bo datino hostel bo man thanai. Hwnkhe bini o nukhungno chubanani bagwi chwng jotono salaikha oro jara tongnai. Paribasik jahate khaiwi chwng oro borokni ja wngkha khaimanani mote chwng jahakai borok bongni life no olo kwchwng o swngchar mwchangwi tongmanani bagwi chubanani bagwi chwng salaikha. Hwnkhe kai ang kha khlaio jotoni chubachu bai o bwsa khoroknwi kaham wngmannai. Tai Ajit Debbarma bwtharjakmani bini nukhungni borok, bini bwsajwk song justice manthun, kaham justice manthun, omo chwng sannai, nangmani chubachu ainno lorai khai tini o chwng rinai. Ang nije khoroksa MLA wngwi ani bo sohojogita tongnai o nukhungni proti, ani khairokma tongnai o nukhungni proti. Tinini salo tai tamo sanai, bini nukhungni borokno ani khairokma kha khamma yapharo. Ajit Debbarma thwi thang phano bini bwsarok o swngcharo mwchang tongthun, kaham wng manthun, omono chwng jotono naio. Tini oro phaiwi o kamini joto borok bai malai phai mamani bagwi belai khai kha tongthokka, kha bo khamkha, tai tamo sanai aswkno wngsukha. Chini jeba MLA Sir Ranjit Debbarma je sal kisa swkang swngchar yakar thangmani chini takhuk Ajit. O bisoitono khwnawi phaiwi koklamni bisingtwi nwng nukhungo phaiwi tamo tamo kokrok nwngno saka, hoitoba jukti khatwi tamo rwphaikha. Sir de. Bo to khakchangma rwphaikha chwngno, chwrairokni kahamni bagwi saka. Tei sabo tubui sinai, sabo nai, swng nai, swng bo sikha. Nini chwrairokni bobisot porasuna rok bahai khe rok porinai chwrairokno? Chwrairokno chwng nai bo Khumpui o pori tongo hostel o. Tongo. Private hostel o. Class 6 o taklai. Chwngno nainai. Norokno nai amtwi hai khe tongsinai ta. Mane tabuk tei khoroksa kusu khe bo rwngnogo pori tong. Abo khe bini ano chwng twlang kha, adino chwngbo yang bai kunu chwng suku cheri maliya, borok twlang kha ka chwng hana hwnwi tongo. Ayang bini nana songro twlang thangkha ta. O kusuno bo da norok bai tongnai? Chwngno tongnai hintu. Norok bai no ek logi khe tonsinai. Hwnkhe tabuk norok khe rwngnogo tabuk sir je sapaimani free of course obono porinani bwkhaktwi jeta sapaimani bahai rok kharokma tongkha. Nini mung? Rina Debbarma. Je o je chwrai rokni mung khe? Acha, acha, ma khe, okor mung khe Laisa, kusum mung khe Anushka. TTAADC ni bwkhaktwi tamo uansukmung rok uansukha? MDC sir rok. Kaham no uansuk, kaham no khlai. Ain ni bebsa rok le tam rok? Ain ni bebsa khe ta khe jabot jibon jail no hwnwi tongkhanai tongo. Tam borok no aswk tam borok no buchang khaini khaimaya tongo, amo je police rok no khaijak.